Bankowy uwrotnik. Przytrafiło mi się to w czasie, kiedy jeszcze szturmował kądował na całki Karpętel, znaczy się Zafernioka. Pieniądze na wszystko nie nastykło i bez już poniekiedy trzeba było jeździć bankum, a nie jak te roski taksum. A działo się to wszystko w Bytomiu, kaj szóstka miała swój taki uwrotnik, swoja pętla. Ta banka napoczynała rajza od remizy, kole gruby Barbara Wyzwolenie jechała bez Chorzów do Katowic, naokoło Plac Wolności, nazad bez Chorzów do Bytonia, do tego uwrotnika przy Placu Sikorskiego. We nocy ta banka tyrała ino roz na pół albo roz we godzinie, ale zawdy we nocy, a i bez dzień, stała tam jakieś 15-20 minut. Kiejsik po srogachnym fajerze we tamesznej Hawanie, usiotany deczko na fleku wlozek do banki na tym Placu Sikorskiego. Deczko z korzy, wsiodrań jeden istny, naptrany jak Messerschmitt, w który chcą by chciał 2 kubiki drzewa przerznąć. Po jakichś 5 minutkach ten istny łozewrzył dziebko ślepia i pytał się szatnerki. Kermy już są. Bytoń Plac Sikorskiego, panoczku. W łokamżyku hop zaś nynął jak zabity i dalszy rżnął te swoje drzewo. Nie zetrwało zaś 5 minutek, hop się bekuje, przeciero zaklajstrowane ślepia i zaś wrzeszczy ku szatnerce. Kermy już kilklich są, karmy dojechali. Bytoń Plac Sikorskiego, odpowiedziała zmiernie szafnerka. Już zaś Bytoń. Poruch pasażerów, którzy bez ten czas wleźli do banki, letko się lakło, ale nic nie godaj. Ten istny siednął, zachyrcą, a za niespełna 3 minutki wstał, podlos ku szafnerce i już zaś się wyjął. No to kajmy już dojechali. Bytoń Plac Sikorskiego. No toż kurwa już zaś objechał jak tam a nazad, mam to już w dupie, wysiadł. No i wylos, drzwi banki się zawarli i banka odjechała. Wspominał Eugen Śpioku.